অচ্যুত কেশৱ বিষ্ণু হৰি সত্য জনাৰ্দন হংস নাৰায়ণ অষ্টনাম পৰম মংগল ৰূপ যিটো অহৰ্নিশে লয় তাৰ পূৰ্ণ हुए মন কাম। অন্য এটা ভিডিঅ' শংকৰদেৱৰ ওপৰত। শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ 12 বছৰ বয়সলৈকে কোনো ধৰণৰ টোল অৰ্থাৎ বিদ্যালয় যোৱা নাছিলে। শংকৰ সৰুৰে পৰা প্ৰকৃতি প্ৰেমী আছিলে। সমনীয়াৰ লগত হাবিয়ে বননিয়ে ঘূৰি ফুৰি ভাল পাইছিলে। শংকৰৰ দেৱত্ব গুণ দেখি শংকৰৰ গুৰু মহেন্দ্ৰ কুণ্ডলীয়ে শংকৰ দেৱ বুলি কৈছিলে। Srimanta Sankardeva was in love with nature from childhood. He liked to explore the deep forest and played with friends in the sand by the river Brahmaputra under the open sky. He understood that all the living beings, including man, share a close relationship with one another. All creatures are interdependent and it is not possible to exist in isolation. All are part of nature and everybody has a right to exist freely.